bikinnya itu nggak ada 30 menit mudah bukan lalalala, lalalala, lalalala. aduh legendaris banget ya lagu itu salam sehat ibu oke matikan saja kompornya hai selamat datang di channel bersama Yani seperti biasa saya mau bikin masakan yang simple Empat siung bawang putih Digeprek Ini mau tumis-tumis aja Wow pisoknya Pisau cantik Pisau yang cantik dan tajam ini Keluar dari stand cookware Empat siung bawang merah 8 buah cabe rawit merah 6 buah cabe hijau besar yang mau saya tumis adalah setengah papan tempe potong-potong seperti ini lalu ada buncis 10 helai dan udang 200 gram yang sudah dikupas bumbunya nanti kaldu bubuk garam gula bisa juga ditambahkan saus tiram siapkan minyak goreng kurang lebih 4 sendok atau 3 sendok makan tumis bawang bawangan terlebih dahulu bawang beneran maksudnya bawang putih bawang merah gitu ya please sampai layu baru dimasukkan cabenya teman-teman ini masak ini nggak sampai deh 30 menit ya jadi simpel banget kalau kalau bawangnya sudah layu masukkan cabai Lalu buncis dan tempe, satu sendok teh garam, satu sendok teh kaldu bubuk, dan satu sendok teh gula pasir. Lalu, satu sendok makan saus tiram. saya punya kaldu udang ini ditambahkan saja ke dalam sini kaldu udang wow mantul dimasak sampai matang ya teman-teman nanti terakhir baru udangnya masuk selamat mencoba dicoba dulu kurang apa hmm, hmm, enak banget uh kaldunya itu terasa ada kaldu udang ada kaldu bubuk ada saus tiram ini enak banget teman-teman ya sederhana tapi luar biasa nggak pakai udang begini aja nih udah enak banget Dimasak sampai airnya sedikit berkurang, tapi kalau nggak ada ya, ya sudah. Sudah mau matang, saya menambahkan satu buah tomat. Kemudian udangnya masuk. Kalau suka kecap silahkan tambahkan kecap. Ini sudah teman-teman ini sudah selesai. Bikinnya itu enggak ada 30 menit. Mudah bukan? Lalalala, lalala, lalala. aduh legendaris banget ya lagu itu salam sehat ibu oke matikan saja kompornya Terima kasih banyak. Semoga video ini bermanfaat. Sampai ketemu lagi. Salam sehat, teman-teman.